Bonjour mes amis, bienvenue dans une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien. Dans cette vidéo, je vais faire la solution de deuxième exercice de thermodynamique 2 de l'IST 3 de cette année 2019-2020 de la faculté de sciences Abdelmalek Saadi. Première chose, je lis le problème et je explique un peu les données. Après ça, je vais faire la solution de l'exercice. Donc on va commencer. Problème a pour but l'étude thermodynamique d'un turbomachine à gaz comportant une compresseur TC et en chambre de combustion CC et une turbine de détente TD. Le compresseur ici est entrain par la turbine de détente par un arbre A assurant une liaison mécanique parfaite. Le turbine permet une plus de fournir une énergie mécanique au milieu extérieur. Donc on admet l'évolution. La première transformation, l'évolution de gaz dans le compresseur et le turbine est adiabatique réversible. ولكن رد البال هنا، راه هنا في هاد ال transformation الاول راه عندنا جوج transformation ات في ال compresseur et في le turbine. يعني رد البال، هنا كاين عندنا transformation في ال compresseur et turbine، بجوج بهم راه adiabatique réversible. يعني راه كاين عندنا هنا، الى جينا هنا راه TC راه compresseur، CC راه chambre de combustion، TD راه turbine. Donc transformation كاين عندنا ديال adiabatique réversible، كاين عندنا في واحد، جوج و ثلاثة، أربعة. ردوا البال هنا. La deuxième transformation, le combustion de CC، يعني les parois sont indéformables. يعني قال لنا هنا les parois راه ما كيتغيروش، الحائط ولا هذا ديال CC ما كيتغيروش. Isobare، donc راه عطانا هنا بلي راه هاد transformation isobare. Le dernière transformation, le gaz sortant d'une turbine، يعني راه كيخرج من turbine، il se refroidit à pression constante jusqu'à temps T1. يعني راه كيوقع عليه التبريد، refroidi، ملي كيخرج من les turbines كيوقع عليه التبريد à pression constante jusqu'à temps T1. هنا غنديرو les données: le carburant donné, on néglige le débit, on ne modifie pas le propriété de gaz. يعني راه ملي كنغيرو débit ما كيتغيرش le propriété، يعني propriété هي المميزات ديال. La variation de l'énergie cinétique et de l'énergie potentielle de pesanteur sont négligeables. يعني راه قال لنا l'énergie cinétique et l'énergie potentielle راهم négligeables. Le régime est permanent. Donc le régime est permanent. يعني الثلاثة les données اللي عطانا هنا، l'énergie cinétique et l'énergie potentielle négligeable et le régime est permanent. Le gaz utilisé air، يعني l'air هو le gaz باش خدامين. Le régime est permanent، le air هو الغاز باش خدامين، est considéré comme un gaz parfait. يعني غنعتبروه بحال un gaz parfait. Les données: P est égal à 1 bar، يعني 10 à la puissance 5 pascal, T 300 Kelvin, P2 6,5 fois 10 à la puissance 5 pascal. دائما نردو البال نحولو l'unité internationale، ما نكالكيلوش direct ب l'unité اللي ديال البار، يعني ماشي ال internationale. T 3 1300 Kelvin, CP 10 à la puissance 3 joules par kilogramme Kelvin, 1 de gamma est égal à 1,4. La première question قال لك tracer dans le diagramme de Clapeyron، يعني tracer le cycle. Donc la première question، غنتراسيو le cycle dans le diagramme de Clapeyron et غنكالكيليو T2 et T4. Donc غنبداو على بركة الله. La première chose، قال لنا نكالكيليو، نتراسيو le cycle PV. سمحوا لي تقطع الفيديو. Donc غنكملو. قلنا غنرسمو هذا، غنرسمو، غنتراسيو le cycle dans le diagramme de Clapeyron، يعني P en fonction de V. La première transformation، قال لنا هنا la première transformation, l'évolution de gaz dans le compresseur، يعني راه TC dans le compresseur à manière adiabatique réversible. Donc dans le compresseur manière adiabatique réversible، واحد، un, deux، يعني un, deux adiabatique réversible. Deux, trois، راه deux, trois dans CC، ماشي dans le turbine. ملي جا في transformation اللي صافي راه غادي يكون اللي هو اللي تابع dans CC، يعني هو اللي تابع ال compresseur CC à manière. Combustion, donc ملي كيكون عندنا ال combustion هي الاحتراق, donc راه la température كتزاد, donc راه غادي يكون l'évolution, يعني غيدير يتزاد le volume. الا تزاد ال température غيتزاد le volume à manière isobare, donc à manière isobare jusqu'à T3. Donc هذا هو le sens de l'évolution. Compresseur, donc راه كيتزاد, combustion راه كيتزاد. Le troisième, عاد غنرجعو لهذا. Donc TD, TD راه غادي يكون une turbine adiabatique réversible, donc راه adiabatique réversible غيكون détente adiabatique réversible. Jusqu'à 3, jusqu'à 4 زعما. وما بين 4 et 1, راه قالها لينا هنا, ما بين 4 et 1 قال لنا le gaz sortant de la turbine, il se refroidit à pression constante, يعني راه كيتنقص تنقص la température, الا كتنقص la température كيتنقص le volume, يعني هاد le sens, يعني هذا. هاد le sens, يعني شنو سميتو ال diagramme غيكون على هاد الشكل, وهو هذا هو le sens ديالو. Donc غنتقلو ل T1 et T2. قال لك calculer في ال question الاول, قال لك calculer T2 et T3 et T4. Donc الا بغينا نكالكوليو T2 T3 غادي نشوفو ال transformation اللي كتنتمي ليه. ها هي T2, ها هي T3. حنا عندنا dans TC, يعني في ال compresseur, transformation adiabatique réversible. Donc ملي كنسمع transformation adiabatique réversible, direct كتبادر الذهن ديالي les lois de Laplace, حيت يمكن تخدموهم حيت les conditions تحققوا, transformation adiabatique et réversible. و صافي هنا راه غنشوف غير les données كتبان ليا, عطيني P1 T1, انا باغي نكالكولي T2, غنقلب, يعني عطاوني T1, P1, T1, P2, صافي كنقلب على T2. Donc راه غنخدم la loi de Laplace. Loi de Laplace اش كتقول؟ Donc كتقول T1, donc loi de Laplace كتقول T1 P1 à la puissance 1 moins gamma. Donc غنكملو, قلنا T1, la loi de Laplace كيقول T1 P1 à la puissance 1 moins gamma sur gamma est égal à T2 P2 à la puissance 1 moins gamma sur gamma. Donc حنا كنقلبو على T2, donc T2 est égal à T1 multiplié fois P1 sur P2 tout à la puissance 1 moins gamma sur gamma. Donc إلا درنا application numérique, T2 est égal à T2 est égal 512 Kelvin. قال لي لينا نكالكيليو T3, هذا P4, P4, قال لنا نكالكيليو P4. الا بغينا نكالكيليو P4, نشوف دائما transformation راه 3 4. شنو عندنا في 3 4؟ 3 4 dans TD, يعني turbine, donc راه adiabatique réversible, donc راه يمكن ليا نخدم la loi de Laplace. باش غنخدم P3, P3, P4, ولكن غتردوا البال هنا بلي راه عند transformation عندنا adiabatique, عندنا زعما pression constante. هنا عندنا isobare, وفي la dernière transformation عندنا pression constante. Donc راه غادي نستنتج من هنا بلي P2 كتساوي P3 et P4 كيساوي P1, حيت راه pression constante. Donc الا جينا نخدمو هنا, غنخدمو P3 T3 est égal à هذا la puissance 1 moins gamma sur gamma, T4 P4 à la puissance 1 moins gamma sur gamma. سمحوا لي, هنا راه طلبوا لنا من T3 ماشي P3, T3, T4 زعما اللي طلبوا لينا. Donc غنخدموا هادو, حنا كنقلبوا على T4, donc T4 est égal à T3 P3 sur P4 à la puissance 1 moins gamma sur gamma. يعني راه T4 كتساوي T3, P3 قلنا كتساوي P2 et P4 كيساوي P1 à la puissance, يعني P3 كتساوي P2, P4 كتساوي P1 à la puissance 1 moins gamma sur gamma. الا كالكيلينا في الاخر T4 غتخرج لينا 761. 0.52 كلفن. دائما ما تنساوش l'unité، راه l'unité très important. Donc غننتقلو لل deuxième question. ال deuxième question قال لنا نكالكيلو، في ال deuxième question قال لنا نكالكيلو WC يعني le travail C dans le compresseur، WT يعني le travail dans le turbine. Le travail dans le turbine في الاول قال لنا غير exprimer en fonction، يعني غادي غير نكسبريمو صافي en fonction هاد les données اللي عطاونا هنا. Donc غنبداو على بركة الله. اول حاجة غنديروها غادي نخرجو، حيت دابا حنا راه خدامين في le système ouvert، donc راه غادي نخرجو les lois de Laplace، غادي نخرجو les lois ديال les systèmes ouverts، la première loi de système ouvert واللي غادي نخدمو به هاد l'exercice كامل. Donc اش كيقول la première loi de les systèmes ouverts؟ D de oméga de sigma est égal à la variation de la quantité de chaleur plus la variation de travail plus la variation de la masse SE، يعني énergie SE énergie cinétique، SP énergie potentielle plus H entre l'entrée et le sortie، l'entrée et la sortie. Donc غنجيو لهنا، قال لنا في هاد قال لنا في les données، قال لنا la variation d'énergie cinétique et la variation d'énergie potentielle négligeable. Donc directement راه غادي نعرف SE est égal à SP est égal à 0، parce que راه قال لنا négligeable، يعني ملي قال لنا négligeable donc راه كتساوي 0. قال لنا هنا le régime permanence، يعني راه la masse راه ما كتشونجاش، داكشي اللي كيدخل هو اللي كيخرج. Donc la variation de masse est égale à 0، donc sigma راه كتساوي la masse، donc d de sigma كتساوي constante، يعني d de sigma راه كتساوي 0. Donc راه la masse هادي راه كتساوي 0 حيت le régime permanent. Donc غنرجعو غنخرجو بال loi الاخر. في الاخر غادي يخرج لينا ال loi داير بحال هكا: la quantité chaleur plus la variation de travail dm H، يعني l'enthalpie entre l'entrée et la sortie est égal à 0. Donc هذا هو ال loi باش غنخدم l'exercice كامل. صافي، هنا راه غنخدمو بهذا massique، donc راه غادي نديفيزيو par la masse، غادي تخرج لينا la quantité chaleur massique plus le travail massique plus H، غادي تخرج مع la masse، donc غادي تولي غتخرج مع la masse، donc غادي تولي entrée la sortie. فوقاش كتساوي 0؟ فوقاش غنرجعوها دلتا؟ ملي كتكون entre la sortie et l'entrée. ملي كتكون entre l'entrée la sortie راه ما كنديروش دلتا، حيت دلتا دائما كتساوي ال final ناقص l'initial، ماشي l'initial ناقص ال final. يعني الى حتى ترجع S هنا، يعني ال sortie و l'entrée، عاد نديرو فيه يمكن لينا نديرو delta directement، نحيدو هادشي. Donc نكملو. Donc راه Q plus oméga كتساوي moins، الا درنا ال moins راه كنقلبوهم، donc غتولي delta H. Donc راه هو هذا هو باش غنخدمو في هاد l'exercice ان شاء الله، ال loi باش غنخدمو la première loi de les systèmes ouverts. Donc قال لنا exprimer en fonction de، في السؤال قال لنا exprimer en fonction de T1، T2، T3، T4، CP et gamma. On ne pas oublier d'utiliser toutes cas les variables، يعني ما ننساوش نخدمو بهاد les variables كاملين. قال لنا le travail C، يعني C dans le compresseur. راه قال لنا transformation adiabatique dans le compresseur، transformation adiabatique réversible، donc راه la quantité de chaleur est égale à 0. الا قال لنا la quantité de chaleur est égale à 0، donc راه غادي نخرج بها. Donc راه le travail C est égal à delta H، le travail C est égal à delta H. Donc غنعوضو delta H بالقيمة ديالها. Donc le travail C est égal delta H كتساوي Cp d de T. Intégrale d de T. Donc oméga de travail C est égal à CP. Transformation الاول dans le compresseur. Donc راه T final يعني T2 moins T1. Donc هنا راه قال لنا غير l'expression، يعني غنديرو غير en fonction. في la question غير en fonction ديال هاد les variables، en fonction ديال هاد les variables. Donc غادي نخدمو، خرج لينا T2 و T1 راه عندنا Cp، ولكن خصنا gamma. Donc راه غادي نعوضو Cp بال valeur ديالها، Cp massique. Donc راه كتساوي، Cp massique كتساوي، حيت Cp يعني gamma R sur grand M facteur de gamma moins 1. دائما ما تنساوش هادو، راه يمكن يعطيها لك وما يعطيكش la masse ديال l'air. La masse ديال l'air حنا راه خاصنا نعرفوها بلي راه كتساوي 29 grammes par mole، grand M يعني la masse molaire كتساوي 29 grammes par mole. غنحولوها من ال gramme لل kilogramme، يعني غتساوي 29 multiplié fois 10 la puissance moins 3 باش تحول للكيلوغرام. يعني واخا ما يعطوناش هاد ال Cp، راه يمكن لينا نكالكيلوها حنا بهاد ال relation، حيت راه عندنا gamma و R و grand M راه خاصك تعرفها بلي راه كتساوي 29 multiplié fois 10 la puissance 3، وغاما راه عاطينها لينا. يعني راه يمكن ما يعطيكش هادي باش يقولبك، ما يعطيكش هادي، وانت خاصك تعرف بلي راه la masse molaire ديال l'air كتساوي 29 facteur de T2 moins T1. Donc صافي، راه خرجنا ال formule ديال C. غندوزو لل formule ديال oméga t ديال travail ديال les turbines. يعني راه حتى هي يعني ديال les turbines راه كاينين pièces mobiles، حيت ملي راه توربين كيكون فيه le travail حيت فيه ال pièces mobiles، حيت اي حاجه فيها ال pièces mobiles في هاد le système راه كيكون فيه le travail و transformation. وهنا راه قال لنا transformation de le turbine راه هذا adiabatique réversible، donc quantité chaleur حتى هي كتساوي zéro. Donc le travail dans le turbine كتساوي Cp، le travail كتساوي Cp حيت اختزلنا ب la quantité chaleur حيت راه adiabatique، كتولي عندنا Cp T4 moins T3، حيت راه خدامين في هذا في التوربين ما بين T3 و T4، يعني راه غتولي la finale ناقص l'initiale، donc T4 moins T3. Donc يعني oméga t دائما Cp راه كتساوي gamma R sur grand M gamma moins 1، هذه la masse molaire entre T4 moins T3. Donc هذا هو transfert، هذا هو ال formule ديال oméga t، يعني هاد ديال توربين. وجا وقال لنا في هذا travail utile massique disponible sur l'arbre d'entraînement A est récupéré par le milieu extérieur. يعني قال لنا راه كيعطينا récupéré، يعني راه كان بحال قلنا كنخدمو واحد le travail كيكون ف l'air، يعني كنجيبوه من ال milieu extérieur، كنريكوبيرو، يعني كنديرو الاستعاده ولا كنخدمو به، يعني ماشي في ال système، بحال الا قلنا كيعطيوه لينا من الخارج، كيجينا من الخارج. Donc حنا عندنا واحد la relation، حيت tout le travail fourni راه كنخدموه في ال compression. Donc راه le travail ديال C ديال ال compresseur كيساوي en valeur absolue، كيساوي le travail ديال هذا، le travail ديال ال turbine en valeur absolue plus le travail ديال U هو اللي كان نجيبوه من ال milieu extérieur. الا بغينا راه يمكن لينا نحيدو نعرفو هذا واش positif ولا négatif. الا جينا le travail C راه غيكون positif حيت T2 كبر من T1، يعني directement راه كيساوي oméga C. و الا جينا لهذا le travail T راه négatif، donc راه غادي تولي moins oméga t plus هذا راه غيخرج positif حيت راه عطاه من milieu extérieur. الا عطانا من milieu extérieur راه كيكون positif. Donc حنا راه كنقلبو على هذا ديال هذا، كنقلبو على هذا. Donc راه oméga utile كتساوي oméga WC، يعني le travail ديال ال compresseur plus le travail ديال les turbines. حنا راه كنقلبو غير على la forme، يعني ما كنقلبوش على la valeur، كنقلبو غير على la forme. Donc oméga U كتساوي Cp، غنعوضو كل واحد بال valeur ديالو، بال forme ديالو اللي خرجت لينا ديال التوربين. في ال formule ديالو راه خرج لينا Cp facteur de T4 moins T3. يعني Cp T4 moins T3 plus هذا ديال هذا راه ديال ال compresseur Cp T2 moins T1، T2 moins T1. دابا راه خرجناه بال formule ديال Cp وهذا، يعني غنخرج بقى لنا ديال غاما، غنعملو هنا غنعملو ب Cp حيت Cp غنعملو به. Donc le travail utile كتساوي Cp facteur de T4 moins T3 plus T2 moins T1. Donc Cp غنعوضو بال valeur ديالو، هي gamma R sur grand M gamma moins 1، غتولي T4 moins T3 plus T2 moins T1. صافي، هذه هي la formule ديال هاد ديال le travail اللي غنكالكيلو، ديال le travail utile. وغننتقلو لل question C. Question C قال لينا نكالكيليو la quantité de chaleur massique fournie au gaz dans la chambre de combustion. يعني راه قال لنا في ال chambre de combustion la quantité de chaleur. غنخدمو حنا غنطبقو دائما la première loi de le système ouvert، يعني le travail plus la quantité de chaleur est égal à la variation ديال l'enthalpie. في la chambre de combustion n'est pas de pièce mobile، donc راه le travail ديال في la chambre de combustion، le travail utile راه كيتساوي zéro. Donc راه كتبقى لنا quantité chaleur directement. Quantité chaleur كتساوي delta H، وغنعوضو delta H بالقيمة ديالها. Donc delta H كتساوي Cp facteur de quoi et quoi؟ Facteur de غنجيو لهنا Cc، la chambre de combustion Cc entre quoi؟ Entre 3 et 2، donc entre T3 moins T2. دائما الكبيرة حيت دلتا كتكون الكبيرة ناقص صغيرة، donc T3 ناقص T2. صافي، وغنعوضو ب Cp بالقيمة ديالها. Donc غتخرج لينا Q كتساوي gamma R sur grand M facteur de gamma moins 1 multiplié fois T3 moins T2. صافي، هذا هو la forme ديال la quantité chaleur. دابا راه درنا la solution ديال numéro 1، 2، numéro 1، A، B، C، درنا les formules. صافي، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نكملو ال solution ديال هادو اللي بقاو. كنتمنى تشتركوا في القناه وتدعمونا ب like باش نستمروا ان شاء الله، نعرفوا نيت بعدا واش كنفعكم بشي حاجه ولا غير كنخربقوا هنا. المهم كنتمنى منكم الاشتراك في القناه اذا كان هذا الشيء يعني باغيين نستمر وباغيين نكملوا ال solutions ديال هاد les examens اللي باقيين مازال ان شاء الله.